Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan jalan-jalan ke kota Sabang. Kota Sabang tidak jauh daripada kota Banda Aceh, hanya menempuh waktu 45 menit saja dengan menggunakan kapal boat dari pelabuhan Ulele sampai ke pelabuhan kota Sabang. Nah, kota Sabang berada di Pulau Weh yang terletak di ujung Pulau Sumatera dan merupakan zona ekonomi bebas dari daerah Indonesia yang terletak paling barat. Sejak lama Sabang dikenal dengan titik 0 kilometernya, yaitu bagian paling barat di wilayah Indonesia. Dari segi geografis Indonesia, wilayah Sabang merupakan wilayah administratif paling barat dan berbatasan langsung dengan negara tetangga, yaitu Malaysia dan Thailand dan India. Wilayah kota Sabang dikelilingi oleh Selat Malaka di utara dan di timur. Sabang adalah kota yang terletak di Pulau Weh dan merupakan pintu gerbang di kawasan ujung barat Indonesia. Sabang memiliki luas 156,3 km persegi dengan puncak tertinggi 617 meter di atas permukaan air laut. Karena terletak Pulau Weh, banyak orang yang menyebut Pulau Weh sebagai Pulau Sabang. Pulau Weh sendiri merupakan pulau utama dan terbesar yang terpisah dari daratan Aceh atau Selat Bengola. Selain berbatasan langsung dengan 3 negara, yaitu Malaysia, Thailand, dan India, Sabang juga merupakan sebuah daerah yang sangat unik bagi Indonesia. Hal itu karena di sini Anda dapat menemukan Tugu 0 km yang merupakan cikal bakal istilah dari Sabang sampai Merauke. Saat ini Sabang menjelma menjadi destinasi wisata bahari Indonesia yang menawarkan surga bagi para penyelam. Di sini Anda dapat menikmati alam di bawah laut dengan menyelam untuk menemukan ratusan spesies ikan dan kekayaan tumbuh karang alami yang bukan ditanam atau dibudidayakan. Perairan Sabang merupakan tempat pertemuan Samudra Hindia dan Selat Malaka. Saat ini pun Sabang memperlengkapi atraksi wisata dengan menyelenggarakan Sabang International Regatta. Pesona Sabang menawarkan keelokan garis pantai yang indah, launan yang biru dan bersih serta perpohonan yang hijau. Akan tetapi, bukan wisata bahari saja dapat ditemukan di Sabang. Ada gunung, danau, pantai, laut, serta hutannya yang masih alami dan terjaga menunggu dikunjungi. Belum lagi interaksi Anda dengan masyarakat setempat akan memberikan pengalaman yang berkesan. Sabang merupakan kota kecil yang indah dengan struktur tanah berbukit-bukit, sehingga warga setempat menyebutkan kota Sabang dengan 2 nama, yaitu kota bawah dan kota atas. Sabang terdiri dari 5 pulau besar dan kecil, yakni Pulau Weh sebagai pulau terbesar, Pulau Rubiah, Pulau Klah, Pulau Selako, dan Pulau Rondo. Jumlah penduduk sekitar 26.000 jiwa. Sabang terbagi ke dalam 2 kecamatan dan 72 desa. Topografinya meliputi dataran rendah, tanah bergelombang, berbukitan, bergunungan, serta bebatuan dan sepanjang pantai. Perbatasan Sabang di sebelah timur adalah Selat Malaka dan di sebelah barat dengan Samudra Indonesia, sebelah utara dengan Selat Malaka dan sebelah selatan dengan Samudra Indonesia.
Pada masa kerajaan Aceh, wilayah Pulau Weh sendiri merupakan tempat pengusiran atau dipindahkannya pengueh bagi seorang yang dikenalkan hukuman berat dari kerajaan. Sebutan pengeweh kemudian diletakkan kepada nama pulau ini dan beriring dengan waktu kemudian berlafailah meningkatkan menjadi weh dan diartikan sebagai pulau yang terpisah. Kata Sabang berasal dari bahasa Aceh yaitu Saban yang berarti sama, hak dan kedudukan dalam segala hal. Hal ini dikatakan dengan keberadaan Sabang yang dulunya banyak didatangi pendatang dari luar untuk membuka kebun. Pendatang tersebut berasal dari berbagai daerah dengan budaya yang berbeda, baik sikap, nilai maupun adat istiadat. Lambat laut terjadi asimilasi di mana beragam perbedaan tersebut akhirnya mudar dan kedudukan mereka menjadi sama. Istilah Saban ini telah lama melekat kepada Pulau Weh yang kemudian berlahan berubah menyebutkan menjadi Sabang. Sabang merupakan satu-satunya daerah kerajaan Aceh yang bisa dikuasai penuh oleh pemerintah Hindia Belanda sejak tahun 1881. Sabang ditetapkan sebagai pelabuhan alam yang disebut dengan Kolen Station. Pemerintah Hindia Belanda kemudian membangun berbagai sarana dan prasarana, terutama pada tahun 1887 saat Sabang Haven memperoleh kewenangan untuk membangun saran penunjang pelabuhan.